Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión tenemos una Nissan modelos 2006. Nos comenta el cliente que a la hora de ir en carretera escucha un ruido extraño en la parte de atrás. Lo que hicimos fue calzar una llanta trasera y ahora lo que vamos a hacer, vamos a darle marcha a la camioneta y meterle una velocidad para que gire la llanta trasera y podamos escuchar y diagnosticar bien el ruido. Bueno amigos, como lograron escuchar, es un ruido muy fuerte. Lo que vamos a hacer es, vamos a verificar que nuestra cruceta que ven aquí esté en buen estado. Mira, pues ya encontramos el fallo, cuál es el ruido, cuál es la pieza que no hace ese ruido. Como pueden ver, ya nuestra cruceta del lado del diferencial del yugo ya no sirve. Y este es el ruido horrible que nos hace. Entonces lo que vamos a hacer es, vamos a sacar la flecha cardan. Aquí vamos a utilizar un dado 5.16 o 8 milímetros. Vamos a sacar estos dos y estos dos de este lado, que serían 4, para reemplazarla. Esta camioneta trae 3 crucetas. Lo que vamos a hacer, vamos a reemplazar las 3 para no tener problemas. Amigos, ahorita van a ver el procedimiento, cómo desarmarlo. Bueno amigos, vamos a retirar la flecha cardan. Les recuerdo, vamos a utilizar un dado 8 milímetros. Bueno amigos, como pueden ver, pues ya no tiene ni un balín esta taza de la cruceta. Esto lo que pasa es por falta de lubricamiento de grasa. Se le debe dar un mantenimiento cada 3 meses, cada 2 meses. Y cuando no se le hace, esto es lo que sucede. Bueno amigos, vamos a retirar este seguro. Esto lo vamos a hacer nada más presión con un desarmador. Este mismo procedimiento lo vamos a hacer con este otro. Bueno, ahora le vamos a golpear con un tornillo la parte superior. Bueno amigos, como pueden ver, tiene mucho juego. Les recuerdo que este por falta de grasa. Es muy recomendable darle mantenimiento cada 3 meses o 2 meses para que no pase este. Bueno amigos, aquí tenemos la pieza usada. Como pueden ver, pues ya no tiene ni un balín. Vamos a hacer, vamos a comprar una nueva para reemplazarla. Bueno amigos, aquí tenemos la cruceta nueva. Es muy importante quitarle la grasera. Lo que vamos a hacer es echarle grasa, porque trae de agencia pero muy poca.
No, amigo, vamos a colocar la cruceta. Vamos a colocar la primera taza y le vamos a girar. Ahora vamos a colocar la segunda taza. Le damos vuelta para colocar el seguro. De vuelta. Bueno, amigos, ya colocamos la nueva. Ahora vamos a armar. Bueno, amigos, estamos colocando nuestra flecha cardan. Ya tenemos la cruceta nueva puesta, ya la colocamos. Ahora vamos a atornillarla y vamos a verificar que ya no haga el ruido que nos hacía. Y vuelvo a recordar que cada 3 meses, 4 meses se le debe dar mantenimiento a nuestra cruceta de la flecha cardan. Esta es una Nissan 2006, para no tener ese problema que tuvimos ahorita, que por falta de grasa tuvimos que reemplazar una nueva. Bueno, amigos, les recuerdo que esta abrazadera lleva en su posición, como pueden ver ahí, queda muy de fuera. Entonces lo que vamos a hacer es sacarla y darle vuelta para que quede al ras de nuestra taza de nuestra cruceta. Hay que fijarnos muy bien a la hora de colocarla para no tener problemas. Bueno, amigos, ahorita vamos a proceder a apretarla. Para eso vamos a meterle la primera y vamos a apretar los 4 tornillos. Bueno, amigos, pues ya terminamos, gracias a Dios, un trabajo más realizado. Como pueden escuchar, ya no hay ningún ruido, ya quedó bien la cruceta. Pues amigos, pues es todo. Espero que el video le ayude, les sea de mucha ayuda. Pues les recuerdo que si no está suscrito a mi canal, que se suscriba y active la campanita de notificación para que YouTube le avise cuando subamos un nuevo video. Pues gracias por su apoyo, nos vemos en el próximo video.